Pwrpas heddi y cynhadledd Cyflogadwyedd Cymraeg sydd wedi cael ei gyllido gan arian o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Y reswm tu nôl i'r digwyddiad yma yw i trio hysbysebu y ffaith bod yna gyfleoedd ar gael yn y Gymraeg yn y byd swyddi mewn amryw o wahanol meysydd. Ac efallai dyw'r myfyrwyr sydd yn ni ddim yn ymwybodol o'r cyfleoedd yna sydd ar gael iddyn nhw i ddefnyddio'r iaith Gymraeg yn y gweithle. Mae hefyd yn bwysig, achos bod e'n rhoi cyfleoedd i bobl i ddysgu am fanteision y Gymraeg. I ni fel cwmni yn enghraifft dda o gwmni sydd yn cyflogi pobl sydd dim ond yn gallu siarad Cymraeg a Saesneg, achos mae'n hanfodol i'n gwaith ni. Fi'n credu bod e'n dangos bod drosau i gael, bod nhw'n cael cerdded trwyddo os ystod nhw'n sgiliau Cymraeg a Saesneg. A mae'n bwysig bod pobl yn cael wybodaeth, mae'n hawdd iawn i feio pobl am penderfyniadau maen nhw'n gwneud, ond os maen nhw'n cael wybodaeth o lan llaw, mae'n amhwyr i pobl i wneud penderfyniadau cywir. Fi wedi gwneud 2 gweithdi heddiw. Fi wedi gwneud un peth cyntaf bore yma am datblygu CV a sut i wneud CV cywir. A'r ail un fi ys i yno oedd gweithdi ynglyn â sut i gynnal cyfweliad mewn ffordd hyderus a bod mwy parod i ateb unrhyw gwestiynau yn y ffordd cywir. Fi wedi ffeindo'r ddoi nhw'n rili ddefnyddiol achos dim ond yn y flwyddyn gyntaf i fi, ond fi wedi ffindo bod datblygu sgiliau CV yn hynod o bwysig fe ran y cyfweliadau, o'n i wedi gwneud gyfweliadau gyda'n gilydd y stwff. So oedd hwnna di, mewn ffordd, rhoi chi o dan bwysau i wneud e fel byddech chi yn y dyfodol, so mae wedi creu sefyllfa rili realistig o fe dda. Dwi'n meddwl bod yn bwysig, mae'n gymaint o swyddi angen pobl sydd yn siarad Cymraeg ac yn rhoi cyfweliadau trwy gyfrwng y Gymraeg. So oedd y myfyrwyr yn teimlo bod yn bwysig cael ymarfer yn yr iaith maen nhw wedi dewis gwneud cais am swydd yn fi. Dwi'n ymgynghori gyrfaoedd gyda Gyrfa Cymru a rwy'n gwneud gweithdi bore yma gyda myfyrwyr yn y Prifysgol i datblygu CV dwyieithog. Gret i gael i do, oedd yn sesiwn da iawn, siwt i paratoi CV a bod i trafod yn ffurfiol beth yw'r pethau gorau neu siwt i strwythuro CV. Ac oedd lot o deunyddiau hefyd, a fi'n credu bod sgiliau dwyieithrwydd yn bwysig iawn. Mae Gyrfa Cymru wedi dweud heddi bod yn bwysig. Mae'n rhaid nodi fe yn y CV ac o'n bosib fyd wneud cyfeithiad o'r CV, so mae 2 fersiwn o'r CV, so mae'n dangos i'r cyflogwyr bod sgiliau Cymraeg gyda chi fyd. A mae cyflogwyr yn chwilio am sgiliau Cymraeg hefyd, so mae'n bwysig iawn ystyried hynny. Bwysig bod myfyrwyr a pobl lle yn y dyfodol bydd yn edrych am gwaith yn deall pwysigrwydd o fod yn Gymraeg a weithio'n dwyieithog hefyd, enwedig gyda'r sefyllfa'r economi. Enw i Rhian Jones, mi'n gweithio i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol fel swyddog datblygu'r celfyddydau'r dynieithau. A fyddai'n cynnal gweithdi yma heddi yn sôn am fy mhrofiadau i fel cynfyfyrwraig Abertawe, ond hefyd fy ngyrfa i trwy'r Gymraeg yng Nghymru a sydd hwnt. Fi yn credu yn holl bwysig y math hyn o ddigwyddiad. Dwi ddim wastad yn amlwg falle i fyfyrwyr beth yw bydd astudio'r Gymraeg. Felly mae'n gobeithio bod heddi yn dangos bod astudio drwy gyfrwng Gymraeg yn rhoi sgiliau ychwanegol. Dwi ddim jyst yn beth i bobl yn gallu siarad y Gymraeg. Mae astudio drwy'r Gymraeg yn credu yn dangos i gyflogwyr bod yna sgiliau ychwanegol yn yr iaith. Felly unrhyw gyfle gallwn ni gymryd i ddangos y bydd ac i ddangos y straeon gwir profiadau bod bobl wedi gael, felly mae rhaid i ni gymryd y cyfleoedd hynny. Fi'n ymwneud i weithdi'r BBC sy'n esbonio'r ymrediad o ôl-radd sydd ar gael gyda nhw a'r broses recriwtio hefyd. A hwnna'n ddefnyddiol, jyst bod rhyw fath o syniad ydy o siwt i fynd mewn i'r BBC. Ond nhw'n esbonio bod yna gyfleoedd profiad gwaith ar gael a prentisieithau a bob math o bethau gallech chi wneud o fewn y BBC, felly oedd hwnna'n ddefnyddiol iawn a yn agor drysau ryw yrfa ni heb ystyried cyn hynny. Dyma'r tro cyntaf i ni wneud digwyddiad fel hyn, felly dyn ni'n gweld lle mae'r diddordeb gan y myfyrwyr a pa fath o darpariaeth gallwn ni cael. Ond mae'r adborth wedi cael o'r myfyrwyr sydd wedi cymryd rhan yn y gweithdai, a myfyrwyr graf a hefyd ôl-radd heddi sydd wedi cael diddordeb yn hynny. Wedi bod yn wych a gobeithio iawn yn y dyfodol cewn ni rhedeg rhywbeth tebyg i ddangos
faint o swyddi sydd ar gael, a gobeithio gen i gwahodd rai o myfyrwyr nôl i ddangos yn y dyfodol siwr mae digwyddiadau fel hyn wedi helpu nhw i gael yr hyder i mynd am y swyddi yma ac i ddefnyddio'u gwaith y tu allan i fywyd academaidd. Ni wedi cael lot fawr o ddiddordeb iddi a dewn ni nôl tro nesaf eto. Mae wedi bod yn ddydd arbennig o dda a dwi'n meddwl, wel, sy'n syniad ehangu falle i gael mwy o fyfyrwyr o brifysgolion eraill sydd eisiau gwneud y gweithgared yma trwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n gobeithio bydd modd adeiladu'r math hyn o ddigwyddiad, yn credu bod e'n fodel da, a fi'n credu gymaint o gywen ddefnyddiol i'r myfyrwyr. Mae fe hefyd wedi bod yn gyfle da i'r cyflogwyr ac ati ddod at ei gilydd i rannu profiadau. Fi'n gwybod yn sicr fi wedi cael bydd o siarad gyda bobl cydweithwyr yn y BBC ag ati, a jyst i siarad am beth i ni'n cynnig fel coleg, ond hefyd siwt ni'n gallu gweithio gyda'r diwydiant i sicrhau bod bobl ifanc yn gweld bydd astudio trwy gyfrwng Gymraeg. Fi'n credu bod y gynadledd cyflogadwyedd yma wedi bod yn gret. Byddwn ni'n argymell i bawb i ddod blwyddyn nesaf. Lot o tips da a syniad da.